nokha somsawoi wati kalayo khapang ani srangai phayo ayang oyang toksa tokpini khorang khnawi srango khapang khani gacharo nono tono ang dini o hamjangmano mankha hangke tai mung sabona ya ang buinole tono khani ariwo nonole ang tono khani gacharo nini mayano mandani na singjak nini kayano mokolok phajak nono tui ang busukse imang khatijak hamjangma kaisa bukhani gesa nono buibaino khe o bukha tangai asuk sa kelai phayoni ni bagai omokol ni muktui tobo sinungnu ya ani hamjangmano kubui kobor hono ano boi nini bagai omokol ni muktui no khiklai mano nugui khani thayo nono tonmani mokol buskango nono nukmani nungbai asuk imang wamani kochogui thangba kya bebak no tini khariyo gei mukti kelayo ani tobo si bujui maya khukhano nagani kharoi manliya buino nono karai nugliya tai ke bono tai uphilita nasik din nagano salsa jora phayano afro khenung bano salsale muitu manano afro hangke ang buni ungi thangano hangke guys norok tini ani shayari bahai ni thaka comment khai shanin rom skanu comment khai saka je bai salsa suk love story ni bare ni kisa tu bari hinai gang tu bi phaya guys so please comment khai shadi